Ahlussunnah dan Jamaah itu merupakan adalah kalimat yang paling indah. Meuseunoh-seunoh pakai. Bandum ureuëng meupaké kalimat lôn Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah. Persis lagée mandum-mandum paké jinoe nyang menyangkut dengan laundry Islam, laundry Islami tu. Tapi ureuëng keureuja dalam Cina, kiban laundry Islami tu. Kalau demikian, terkait hukum bukan pada nama. Terkait hukum adalah pada aturan. Berhubung karenanya, kalau istilah yang lebih mudah, Ahlussunnah wal Jamaah, lagée ureuëng dang binéh krueng, radeh keunoe meuranéh, ranoe keudeh meuranéh, nyang droe buet nyan dang meuranéh, ngon beutôi beungoh teuk. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, mengingat barang tersebut barang yang paling sat diingat lé ureuëng, pakon nangko. Andai kata barang nyan kon barang nyang meugalak-galak ureuëng hana mandum pakat peugöt, tetapi Ahlussunnah wal Jamaah itu memang merupakan barang yang paling galak ureuëng. Apabila paling galak ureuëng, maka ditanda jih nyang bahwa setiap nama tersebut hukum jih diberi nama dengan Ahlussunnah wal Jamaah dan diberi alamat dengan alamat yang tertentu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kalimat yang tertentu adalah Ahlussunnah wal Jamaah, terutama yang menyangkut dengan semua pihak. Baik pihak yang pertama yang menyangkut dengan akaid, yang kedua menyangkut dengan furu', dan yang kelhée yang menyangkut dengan yang sifatnya adalah akhlak. Akhlak yang menyangkut dengan manusia bisa jadi dari hukum yang sifatnya sufi. Lalu hal tersebut adalah lebar panjang Rasulullah menyatakan kalimat, "Lôn keubah bak droeneuh dua peukara, lan tadillu abada ma tamassaktum bihima." Seulama neumumat deungon dua macam nyoe barangkajan han salah. Artinya seulama di ateueh Ahlussunnah wal Jamaah. Jamaah dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, nyang neukeubah lé Nabi dua peue untuk pegangan. Kenapa juga terjadi sehingga le macam nangko? Inilah yang perlu pembahasan pada geutanyoe ureuëng nyan nangko. Bahasa nyang neukeubah lé Nabi dua peue nyak bék meugeusé daripada Ahlussunnah wal Jamaah, dua peue neukeubah Nabi. Yang pertama Al-Qur'anu dan yang kedua hadis baginda Nabi. Apakah salah pendapat yang menyatakan dengan pegangan dua yang paling cocok Quran dan hadis? Itulah pendapat dan kata-kata yang paling lumpang. Selama manusia berpegang dengan Quran dan hadis, selama nyan hana ka salah. Artinya, selama nyan ateueh Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi ingat, yang ditinggalkan oleh baginda Rasul itu benda mati, bukan benda bersuara. Hana memang barang bersuara dan hana barang yang kira-kira punya harkat. Quran dan hadis hana meututoe. Quran dan hadis hana gerak-gerak jaroe. Berhubung karena hana gerak-gerak jaroe lé Quran dan hana gerak-gerak jaroe lé hadis, maka meunyoe neukeubah Quran ngon hadis, kiban teucok lé tanyoe nyang kira-kira keuneuk cok. Maka timbullah alat mengambilnya apa kata Al-Quran dan apa kata hadis. Meunyoe mandum teuh jeuet teucok lam atra Al-Quran tersebut dan dalam hadis, sungguh tidak akan terjadi perpecahan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian terjadinya perpecahan itu dua. Yang pertama terjadinya perpecahan yang menyangkut dengan usul, dan yang kedua terjadi perpecahan yang menyangkut dengan furu'. Yang menyangkut dengan furu' dan menyangkut dengan usul na yang mengakibatkan risiko, na yang mengakibatkan siteungoh risiko. Sehingga karena nyan baginda Nabi neupeugah, bak ujong zaman lagée Nabi awai ka bicah sampai 70 sekian, umat lôn juga akan bicah 73, tamah saboh nibak uroe awai nyoe. Tetapi mandum-mandum Nabi neupeugah, "Kulluhum finnar illa wahidah." Ban 70 nyan nyang bicah mandum tamong neuraka, hanya nyang hana tamong saboh, "Ma ana alaihi wa ashabi." Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat. "Ma ana alaihi wa ashabi" keuneuk kalon kiban Nabi peubuet, hana lé Rasulullah. Keuneuk kalon kiban Saidina Umar, Saidina Abu Bakar, hana lé masa geutanyoe. Apa juga nyang terjadi "ma ana alaihi" nangko? Bandum-bandum barang tersebut geupeugah lé Rasulullah itu bandum tamong neuraka illa wahidah. Yang pertama, pertama kali tamong neuraka nyan peue kafé mandum nyang kon saboh. Yang ini perlu diambil kesimpulan. Bék 73 bicah, 72 lam neuraka, sama dengan kafé mandum, saboh nyang dalam syurga. Sang hanjeuet meunan nangko. Tetapi adalah kenapa tidak boleh demikian? Karena masuk syurga adalah dua. Masuk neraka juga dua. Yang satu masuk adalah muabbad dan yang satu masuk adalah dalam muakkad. Nyang sama macam tamong nuraka karena sifeuet jih muabbad, kafé, nyang sama macam tamong nuraka karena maksiet, sama dengan muakkad. Sama dengan jiteubiet nibak satu, kon nyang saboh lam 72 teuk, pasti meunyoe kon kafé, maksiet. Pasti. Pakon? Karena itulah nyang tamong lam nuraka. Adapun nyang mukmin muti', itulah kata Nabi, "Ma ana alaihi wa ashabi." Kon ma ana alaihi cit ureuëng mukmin. Nyang kon mukmin pih ka kira-kira narum ma alaihi. Nyang kon mukmin ma ana alaihi, kon. Kemudian ureuëng maksiet kon ma ana alaihi. Mukmin nyang Rasulullah adalah ma Nabi alaihi, ma ashabi alaihi. Karenanya, Umi dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, setiap hukum nyang ka lheueh na penjelasan dalam kitab, nyang jeuet tangieng kitab, tangieng kitab. Nyang han jeuet tangieng kitab, tatanyong bak ureuëng jeuet kitab. Tanyong bak ureuëng jeuet kitab adalah bagaikan ureuëng jameun nyang ka treb udeb, tetapi ka tuwoe semuanya, hana geudoh lé nangko. Tatanyong kiban riwayat Merdeka nangko. Lalu geutanyoe keuneuk kalon riwayat Merdeka, buku han jeuet tabaca, ureuëng tuha hana tatanyong, watée lôn hana mungken jeuet berita Merdeka. Quran ka neupeugah Nabi, hadis ka neukeubah Nabi. Tapeuduek Quran saboh kama, tapeuduek hadis saboh rumoh nangko. Soe peugah rumoh, teungab nangko. Jadi, kalau demikian pengertian cok hadis dan cok Quran kira-kira laén hana peureulée, maknanya apa? Coba kita paham isi dalam Al-Quran, paham isi dalam hadis, sehingga berkesimpulan. Geusimpul lé ureuëng nyang ahli-ahli, kon geutanyoe nyang na di Rantau Panyang tukang simpul nangko, hana roh sidroe taroh nangko. Geusimpul lé ureuëng nyang ahli-ahli nangko, nyang leubeh awai daripada ureuëng geutanyoe nangko. Buet na neusimpul nyang bahwa keusimpulan nyang menyangkut deungon kiban nyang Ahlussunnah wal Jamaah geupeugah teuk lam kira-kira furu' satu daripada peuet, nyang bandua peuet. Muphom hana teunoh tawi keupeue tajok ayat nyang tawi bak ureuëng nangko. Oleh karena nyan neupeugah lé beliau dalam Syafi'i, dalam kira-kira furu', meunyoe han lam Hanafi, lam Maliki, meunyoe han lam Maliki, satu teuk daripada dua. Na jaminan, ka neupeugah Nabi nyan ka meujamin. Nyang peugah jaminan adalah memang Rasulullah neupeugah, "Man ijtahada," hingga akhir ayat. Kemudian yang menyangkut dengan usul adalah satu daripada dua, geusimpul juga lé ureuëng nyang ahli nangko. Walaupun ureuëng penggerak pertama hana roh nyang tukang menyimpul. Nyang gerak pertama Imam Sanusi, tapi mazhab nyang menyangkut dengan usul hana roh mazhab Imam Sanusi. Tetapi nyang jeuet keu mazhab adalah mazhab Abi Hasan Asy'ari dan Mansur Maturidi. Padahai guru adalah Imam Abi Hasan Sanusi. Yang menyangkut dengan usul demikian, yang menyangkut dengan furu' demikian, yang menyangkut dengan akhlak, menyangkut dengan sufi juga disebut nama pulen, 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 pulen. Kalau demikian, teupat dari dipeugah lé Nabi dengan bahasa nyang laén, "Ma ana alaihi wa ashabi." Kalimat "ma ana alaihi wa ashabi" seb ét. Ma ana alaihi, lhée krek. Wa ashabi. Yuk, takam tamah. Tapeuduek nyan di binéh, dia tanyong, "Lôn leumo seumayang uroe nyoe kiban, meunyoe ka meunoe salah nangko?" Tanyong bak siban, hana soe jaweueb nangko. Tetapi apa yang maksud dengan "ma ana alaihi wa ashabi"? Apakah barang nyang na bak watée Nabi lalu lé sahabat geuikuti tanyoe? Atawa barang nyang na watée Nabi nyang na neupeubuet Nabi, tanyoe hana tapeubuet? Rasa lôn sistem jih terikat. Karena dalam bahasa agama, hana lom meurumpok ibarat nyang lôn peubuet lé lôn tapeubuet, nyang hana lôn peubuet lé lôn kapiôh, hana bahasa Nabi nangko. Tapi nyang na bahasa Nabi, nyang lôn yue tapeubuet, nyang lôn tham kapiôh, nyan nyang na atan. Hana bahasa Nabi, "Ma fa'altu," barang nyang lôn peubuet, "faf'alu." Barang nyang lôn peubuet, kapeubuet. Nyang na, "Ma amartukum," hana "ma fa'altu." Barang nyang lôn yue tapeubuet, barang nyang lôn tham kapiôh. Kon barang nyang lôn peubuet kapeubuet, barang nyang hana lôn peubuet bék kapeubuet. Nyoe hinoe sigoe balek. Bék peubuet buet nyan, pakon Nabi hana geupeubuet? Soe peugah? Nyoe saboh dali nyang menunjukkan nyang peubuet Nabi peubuet, hana peubuet Nabi piôh, soe peugah? Hana peue mita nangko, habéh umu peulajah hana deungoe nangko. Nyang teuma barang nyang neuyue Nabi tapeubuet, barang nyang neutham Nabi, kira-kira jih tapiôh. Lalu kemudian teungoh saboh teuk buet nangko. Yue han, tham tan, tinggai di teungoh. Tapeuriksa, na neuyue buet nyan Nabi? Hana. Neutham? Hana cit, kiban neucok huköm. Inilah nyang ahli-ahli cok leubeh lagée nyoe kheueh, geukheun di lé Nabi, lé Rasulullah, "Ma ana alaihi wa ashabi," ka tiga. Nyang keudua adalah "Ma ana alaihi wa ashabi," laén ata Nabi, laén ata sahabat. Laén buet Nabi, laén buet sahabat. Meunyoe na buet sahabat nyang ikot buet Nabi, nyoe ka ata sahabat kheun. Deungon alasan, "Alaikum bisunnati." Ha, nyan na ya dapat tulisan. "Alaikum bisunnati." Nyoe na ya dapat. Alai nyan, "Wa sunnati khulafair rasyidin." Nyan na ya dapat. Icok, dia kata dalam tulisan. "Alaikum bisunnati." Alai nyan, "Wa sunnati," tajam nyan. Sama dengan itu merupakan paham yang dianggap Ahlussunnah, "Ma ana alaihi wa sahabi," bak lôn na lôn peubuet buet nyan, kemudian di ateueh sahabat pih na geupeugah laén nyang hana bak lôn. Itu Ahlussunnah. Bak watée Rasulullah na buet nyan. Bak watée sahabat pih na, nyan diputra. Nyan meunyoe nyang geupeugah ata sahabat, nyan kira-kira kon. Ucit sahabat tukang peusambông ata Nabi nyan. Kiban cit bak Rasulullah hana buet nyan, bak sahabat na, nyan nyang wa ashabi nyan. Oleh karena demikian, masa Rasulullah hana neupeubuet buet nyan, meu'ah umpama ata keudi, muzakarah watée Nabi peugah lé nyoe hana nyan. Hana ni, hana, geutham pidang nyan. Tapeugah peue bèk. Nyoe bèk leumah teuh kan droe jak udeb khauri mulod kon aku. Rasulullah seulama udeb Nabi padum goe na khauri mulod, sigoe tan. Padum goe na tham, nyan pih hana, kiban tapeugah. Ha, nyan teuh carông-carông nyoe kon. Berhubung karena barang nyang hana lôn peubuet lé lôn dan barang nyang hana lôn tham dan hana lôn tinggai lé lôn, nyoe bak droe kheueh neututô Nabi sikrek, "Man sanna sunnatan," hingga akhir. Adakala sunnatan hasanah, adakala sunnatan sayyi'ah. Soe nyang peuudeb buet barô, nyang buet barô lôn watée lôn hana, dan watée sahabat lôn hana, ipeuudeb buet barô nyan. Peue hukôm ureuëng peuudeb buet barô? Peugah muzakarah umpama, nyoe watée Nabi watée sahabat hana, nyang lagée nyoe nangko. Ka geupeugah lé Syekh Murtadi nangko Bakri. Kalon. Apakah dia lé peugah nyoe peugah piasai grob-grob? Peugah piasai grob-grob. Geukheun teuk sunnatan sayyi'ah. Toh buku, bèk peubuet. Atau dia peugah nyoe memang tamah ileumèe keu geutanyoe nyang awam geupeurunoe sikrek-krek ka jeuet. Nyang meuteumé keuntungan, meuteumé keuntungan. Faf'alu, silakan kerja. Jadi peue hukôm muzakarah, buet lagée beugöt. Meunyoe hinoe peugah piasai, peue hukôm muzakarah? Hareuem. Dalam muzakarah peugah penjelasan, peue hukôm jih? Geuyue ka habéh hukôm nyan. Dan Ibrahim dan Nabi pun na, hana peue pih hukôm. Jangan ma ana alaihi wa ashabi nyang keumeunong nangko. Berhubung karena nyan, masa Rasulullah na kerja. Maka barang nyang sesudah wafeuet Nabi hana lé, tinggailah tutoe Nabi, tinggailah buet Nabi, dan tinggailah istiqrar, ataupun istiqra ataupun penyelidikan Nabi, dan tinggailah buet nyang ka pernah neuteutap lé baginda Nabi. Sehingga buet tersebut berlalu, berlalu, berlalu. Kemudian timbullah zaman dan kalam nyang kira-kira peureulée tamah bacut teuk nangko. Payah tamah bacut teuk, umpama masa Rasulullah Quran dalam teusimpul nangko. Dalam teusimpul masa Rasulullah nangko. Mantong Quran meutuléh sikét sapat, sikét sapat, ôn sapo, hana titik, hana sapeue pih. Bertahan masa Rasulullah, masa Sayyidina Abu Bakar, masa Sayyidina Umar. Tetap bertahan hana cit. Kita nyoe saboh titik hana deh, hana buah kheun aku. Sampai di masa Sayyidina Utsman, neupeugah ijtihad lé Sayyidina Utsman. Nyoe meunyoe troh meunurot bèk tapeugah Quran nyoe, nyoe ka inong sekali umur. Ukeue hana teuji apa lé aku. Lalu neupeugahlah beliau Quran kembali dengan mim, demikian nun baréh di ateueh, ba baréh di miyueb, da dua titik, kemudian ya dua titik, geupeugah tulisan aku. Dan dengan tanyong Nabi nyang geupeugah geuboh titik Quran, sidroe tan aku. Na geutham, tham pih hana aku. Apakah desya peugah Quran aku? Meunyoe desya, Sayyidina Utsman phon tanggong bak ya dia ureuëng peureulak aku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah yang kira-kira jih ma ana alaihi wa ashabi. Termasuk dalam ma ana alaihi wa ashabi, Rasulullah neupeugah bahasa-bahasa meunan. Kemudian bahasa Rasulullah adalah yang neupeugah sesuai dengan Rasulullah. Sesuai dengan ureuëng nyang na bak masa Rasulullah. Lalu kemudian bahasa nyang kemudian geutanyoe bèk tatuka adalah Huköm nyang neupeugah lé Rasulullah. Tetapi nyang tatuka adalah cara penyampaian huköm nyang bak watée Nabi meunan cara penyampaian, bak watée geutanyoe meunoe cara penyampaian. Contoh ulang. Kon agama peureulée taubah, cit sistem peujalan nyang peureulée talakukan perubahan. Pakon keu jeuet sistem nyang teurubah, kon agama nyang teurubah. Karena agama itu adalah hukum Allah. Hukum Allah itu satu aturan yang diturunkan oleh Allah. Setiap hukum yang diturunkan oleh Allah Taala itu ada yang mengeluarkan hukum. Allah nyang peutrön huköm, sibeulom tateupeue huköm Tuhan, di na kong, di na theun, di na ceda. Peuriksa ilée nyang peutrön huköm saboh. Yang menurunkan hukum adalah Allah, di na ceda Allah Taala nangku. Al-Kamil nangku. Zat nyang hana kureueng, keu hana lé nangku. Allah saboh zat nyang hana kureueng, droe zat hana kureueng, sifeuet bak Allah hana kureueng, maka hasil daripada buet Allah juga hana kureueng. Dan kemudian alam nyang maju nyoe adalah perbuatan alam, ini baru nangku. Baroe meudeh uroe nyoe lagée nyoe, baroe nyoe rayeuk singoh ka singoh, baroe nyoe presiden syeukeue ka laén lom nangku. Sama dengan itu baru, aturan 75 gantoe lom, aturan gantoe lom, peue gantoe, gantoe aturan pelaksana. Oleh karena yang demikian, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, meunyoe meunan, kon huköm agama nyang tatuka, tetapi adalah nyang tapeugét perubahan sistem peujalan agama. Kiban tapeujalan alaikum, mana Nabi akan peugah, "Bisunnati wa khulafair rasyidin," sama dengan barang nyang neupeugah Nabi beureujeih, barang nyan na meutupa ujong gét, gét. Jinoe barang nyan jih baki mantong gét. Nyang han cocok lé ngon taba ngon aturan jameun bakri, tuka. Jameun, watée salah saboh daripada syarat wajéb jak wajéb itu dengan wujud rahilah. Ureuëng tanyoe beuet jameun-jameun, yôh biet-biet meunoe wajéb, po tra rahilah habéh sigeudôh. Sigeudôh nyan na unta ngon jak nangku. Salah saboh syarat jak wajéb beuna ngon jak si unta. Jadi, tanyong jinoe padit droe ureuëng unta panyang nyang leupah orang. Karena unta jak wajéb nangku. Meusidroe hana wajéb deh nangku karena hana unta nangku. Lalu kemudian inilah bék pike unta nyan binatang peue aki nyang jak manyang teukue nangku. Pikelah unta itu alat transportasi. Gadôh unta, teuka teuk kira-kira jih moto. Gadôh moto, teuka kapai laôt. Gadôh kapai laôt, teuka pesawat teura. Gadôh pesawat jinoe, iteubiet 200, meu 200 contoh, iteubiet meunyoe teumo donya, iteubiet sikoi nangku. Sikoi prang ureuëng muprang-muprang di ateueh nangku ka. Inoe 15 minét, jadi Makkah teuduek nangku. Mai jeuet duek lé ureuëng, kon lagée geutanyoe bangai Tuhan nangku. Meunyoe ka neupeugah nyan alat nyang po keudeh, ureuëng pih peugah jantung di mandum nangku. Peue salah? Inilah makna jih fa'tabiru peugah lam Quran. Jadi berhubung karena nyan ma ana alaihi wa ashabi, nyoe keuh bék salah-salah muphom nangku. Barang nyang hana bak Nabi nyan bid'ah mandum. Meunyoe na ureuëng peugah barang nyang hana bak Nabi kon bid'ah, nyan meusidroe hana peureulée patéh nangku. Geupeugah lé Teungku barang di lheueh na Nabi, watée Nabi barang nyan hana, oh dudoe barô na, na ureuëng peugah nyang kon bid'ah, bék Teungku patéh. Peue cit nyoe bid'ah. Cuma kategorilah bid'ah itu dibagi dalam hukum agama. Leuho ka lheueh peunoh ureuëng keunoe. Dia mai teumang leuho, meunyoe leu'é Teungku Khatib mantong piôh kau likot Teungku. Maka bak watée nyan sigoe bang hana peureulée lé. Neukalon watée Saidina Utsman kira-kira ka jareueng geubang dua goe Teungku. Nyang layak jinoe lhée goe tabang nyan. Mata jeuet peugét, hana jeuet peugét lé Teungku-teungku. Tapi andai kata tapeugét lhée goe nyoe, nyoe bid'ah, nyan buet Saidina Utsman bid'ah, bid'ah Teungku, hana watée Nabi Teungku. Meunyoe tapeugah nyan desya bakri, ha, cit nyang soe tamong neuraka pun. Maka karenanya neupeugah lé beliau, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Buet lôn taikuti, buet nyang geupeugét lé ureuëng-ureuëng sahabat lôn taikuti. Lalu kemudian barang nyang ka lheueh neupeugét lé ureuëng nyan, hasé ureuëng nyan, tinggai teuk bak watée nyoe geusimpul lé ureuëng simpul. Dan tauhid, Abi Hasan Asy'ari, Abi Mansur Maturidi. Di antara paham nyang kon paham Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu menyatakan yang bahwa Allah Taala itu kira-kira jih punya tempat. Kenapa punya tempat Allah Taala nangku? Karena sesuai dengan apa yang Allah bicara. Meunyoe han taakui Tuhan na teumpat, berarti han tapatéh peue nyang ka geupeugah keudroe. Nyan meunyoe lahé Quran teutap nyoe nyoe. Nyoe nan meunyoe lahé Quran teutap jeuet keu lagée laén. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Nyang peurtama, beutayakin hai hamba lôn nyang bahwa Allah Taala lôn pat 'alar Rahmani 'alal istawa. Lôn di langét lôn piôh hék. Tapatéh Quran sama dengan hideh payah neuduek Quran Allah Taala, bék tapatéh, desya teungku. Tapeugah Tuhan hana teumpat pakri, meunyoe na teumpat sama dengan ka sa ngon ureuëng. Tacok nyan salah, han tacok nyan salah ngon Quran teungku. Jadi meunyoe patéh lagée Quran, nyan keunan payah cok teungku. Lahirlah Ahlussunnah untuk menyatakan kiban makna Ar-Rahmanu. Sama dengan Ahlussunnah lahé jih han mupok ngon tauhid, han mupok dengan furu', han mupok dengan akhlak. Aneh dengan akai pih Allah na hana teumpat, Allah na hana potongan. Aneh teungku. Tiep barang nyang na meunyoe hana teumpat, hai patéh lé akai. Tiep barang nyang na hana potongan, hai patéh lé akai. Antée hai patéh lé akai sama dengan jih barang taubah jih patéh atau akai tapeubah nyang jeuet teungku. Nyoe lakoe agama meunan droe jih. Meunyoe kira-kira cincin untuk mas kawin dara barô tabloe hana talakée silipat bak jaroe manyak nyan, antée tapuwoe keudeh ubit bacut cincin. Cincin tunangan ubit bacut teungku. Kiban bék kapuwoe lé, kiban tanya lé, ka krok ni jaroe sina meuto ka pasok ju ka lôt. Eh, nyoe teungku. Pane ni jaroe takrot teungku, putôh jaroe barô lôt teungku. Pakri cit puwoe balek jak lakée toh leumui laén. Até ka han cocok lé agama ngon akai geutanyoe, bék agama tapeusurot, akai taubah bacut teungku. Itu makna tu. Han cocok meunyoe Tuhan na hana teumpat, han cocok meunyoe Tuhan na potongan tan teungku. Karena teuneuk mita saboh, toh nyang na bék na potongan, phon soh hana. Toh nyang na bék na teumpat, phon soh hana. Nyoe nan Tuhan berarti ka geupeugah di langét pakri, musti na. Cuma hana teumpat toh geuduek, nyoe peudeh deh teungku. Eh, jih ngui, nyoe kon ma ana alaihi wa ashabi teungku. Nyoe Ahlussunnah di luwa teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, pakon supaya nyak na memang alasan tamaulée teungku. Yang phon sesuatu yang ada itu bagi dua. Dan yang kedua, langit dan bumoe itu juga dalam hitungan. Makna yang ada bagi dua, na soe macam na karena hana lé hana teungku. Na soe macam na karena hana hana teungku. Nyoe geutanyoe nyang na di donya jinoe pakon na, hana lé hana teungku. Pakon hana uroe nyoe ka na teungku. Na soe macam teuk na pakon na karena hana sifeuet hana teungku. Meunyoe nan na geutanyoe ngon Allah beda teungku. Na geutanyoe na karena hana lé hana, carông karena ka gadôh bangai. Kaya karena ka gadôh miskin, na aneuk miet karena ka gadôh barô hana. Nyoe meunyoe na karena ka gadôh hana, meunyoe hana teumpat bék tapatéh. Barang nyang na deungon karena ka gadôh hana, meunyoe hana potongan bék patéh. Apakah Allah Taala na ngon karena ka gadôh hana teungku? Pane na Allah Taala na ngon karena gadôh hana, meulam kitab neubunoe lé Abi, Allah Taala na kon karena ka hana lé hana. Peue cit Allah Taala na karena hana hana. Keubeuna lam kitab lé tu. Wajéb bak Allah Taala 20 wujud, mustahil adam, berarti bak Tuhan hana sifeuet hana. Ka beda. Berarti na Tuhan ngon na geutanyoe beda. Meunyoe na beda, lheueh na wajéb beda. Bak na beda, lheueh na meusti wajéb beda teungku. Pakon meunyoe bak na beda, lheueh na wajéb beda teungku. Sama dengan jih ujong. Kalaulah Allah geuduek langét, tatanyong pajan na Tuhan lheueh buka langét. Atawa yoh gohlom lam langét Tuhan ka na teungku. Yoh gohlom langét Tuhan ka na, maka tanyong paling dua. Datui miyueb teungku. Hana sapat pih, man dari langét bubuih sinan. Nyak sangat tanyong, ka kai pok lé tauhid laju teungku. Meunyoe nan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa itu bukanlah itu makna teungku. Maka meunyoe nan karena ini satu, nyoe paham nyang di luwa Ahlussunnah. Paham nyang kedua, di luwa Ahlussunnah teungku. Setiap sesuatu yakin sebagai manusia yang mukmin, yang menjadikan itu Allah dengan alasan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah peujeuet geutanyoe dan Allah peujeuet buet. Timoh dalam pikiran teuh, nyang peujeuet ureuëng Tuhan. Nyang peujeuet huköm ateueh ureuëng pih Tuhan. Nyang peujadeh buet sidroe-droe manusia pih juga Tuhan. Tajak ureuëng nyang keunoe, nyoe soe mé Tuhan. Tajak singoh meuseujid soe ba Tuhan. Tajak lusa bak ceumeucue soe ba Tuhan. Jadi, meunyoe Tuhan nyang peujeuet teumpu pakon ureuëng nyang keureuja nyang risiko teungku. Nyang peujeuet taat Allah Taala, nyang peujeuet maksiet juga Allah Taala. Pakon teupeubeuet maksiet kon Tuhan idrop lé ureuëng drop teungku. Nyang jidrop asai barang teungku. Haram hai patéh lé akai teungku. Karena bak manusia meunyoe tapeugah na buet geutanyoe, manusia nyoe ka mupok ngon tauhid, karena bak manusia na usaha. Padahai bak manusia hana usaha. Meunyoe hana usaha bak manusia sama dengan beujeuet mandum bak Allah Taala teungku. Teungku dan jamaah yang terhormat. Bék nyan kira-kira ulée beurayeuk bacut teuk teuhah teungku. Apa juga yang menyangkut dengan Allah Taala nyang peujeuet? Nyang peujeuet buet hendak ngon beurangkajan Allah. Peujeuet ureuëng, peujeuet buet ureuëng, peujeuet peue nyang peujeuet teutap Allah. Tetapi undang-undang adalah huköm kon bak peujeuet. Keunong huköm kon bak peujeuet, karena peujeuet itu urusan Tuhan. Keunong huköm pat nyang ka jeuet. Pat nyang ka jeuet. Artinya, neupeujeuet lé Allah Taala sidroe ureuëng kaya, harta meutamah bak Tuhan, bak ureuëng nyoe. Ka deuh taeu ka limong boh moto nyoe. Beutôi sagoe nyoe. Barakon kureueng-kureueng hana gét, hana gét. Nyan teutamah rumoh ubit moto lhée boh dalam nyoe. Nyan sajoe nyoe. Tuhan. Kaya bak sawan nyoe. Bak ureuëng nyoe nyoe. Meunyoe takheun sipo moto nyan, moto Tuhan, pakon jadi cok beungéh nyoe. Jadi, meunyoe nyan huköm kon bak bi, huköm meurumpok bak barang ka lheueh geubi nyoe. Bak barang ka lheueh geubi huköm. Maka nyan kheun. Dalam leubeh kitab sufi geutuléh, "Idza aradallahu ayyudhhira fadlahu alaik khalaqa wa nasaba ilaik." Meunyoe Allah neubi keulebihan bak sidroe-droe manusia ilée, neubi moto, neubi jabatan, neubi barang peue ju, khalaqa, geupeugét lé Teungku. Geupeugét, kiban neupeugét, neubi moto di Tuhan, kiban neupeugét. Sama dengan jih, roh tamiliki bak teumpat peunguburan na minyeuk. Lalu itiek latée hinan kabor Teungku. Tapi hinan na minyeuk, peue pat tapa, peue pat hana keunong, nyan tanah hana neubi Teungku. Inilah meunyoe nan, meunyoe Allah Taala neubi kaya sidroe ureuëng bakri, neutiek lam até sidroe toke, jeuet lakée teuh deungon sidroe keureuja bak droe. Bak ureuëng nyan jak Teungku. Até troh keunan neutiek lam até ureuëng, ilôn pih hana buet lé nyoe bak Teungku. Sama dengan nyang jok Allah Taala deuh neujok bak ureuëng Teungku. Meunyoe meunan apabila nyang peujeuet Allah Taala deuh peujeuet bak Allah, bak ureuëng, maka huköm keunong bak jeuet barang. Berhubung huköm keunong bak jeuet barang, maka paham Mu'tazilah hana keunong até baru peugét maksiat Teungku. Allah nyang peugét, pakon geutanyoe lam neuraka Teungku. Pakri cit Allah peugét, ya Allah risiko, kamoe bebas. Nyoe paham nyang dipahami lé Mu'tazilah, beurani ureuëng peugét maksiat. Ka tiga, memang, kai woe bak Ahlussunnah. Até woe bak Ahlussunnah, meunyoe jak leupah Teungku. Leupah. Tinggai likot hanjeuet, lewat pih hanjeuet Teungku. Lam keudroe Ahlussunnah tinggai Teungku. Nyoe leupah Teungku. Karena ka tamaklumi segala buet nyang na bak Allah Taala geupikat huköm, huköm wajéb, huköm mustahil, huköm harôh Teungku. Salah saboh daripada huköm nyang harôh bak Allah Taala, yaitu jeuet neupeutamong ureuëng maksiat lam syeuruga, jeuet neupeutamong ureuëng taat lam neuraka. Nyan yakin Teungku. Até ka leupah that muphom lagée nyoe tinggai teuk deh. Meunyoe meunan pakri, adak lôn seumayang that hana deh. Ka leumah nyan teuma Teungku. Di ureuëng maksiat pih adak maksiat that kamoe ka lôn deh, asai teupeu kamoe lam syeuruga Teungku. Nyan ka leupah saleh Teungku nyan. Peue-peue ka nyoe, tapi ka leupah saleh Teungku. Bak tamong lam Ahlussunnah, teuh keunan hana kunci pintoe, tapi lam asai Teungku. Patah garéh kunci Teungku. Allah Taala neupeugét huköm uroe akhirat ka ngon ukoe akai Teungku. Tiep uroe akhirat ka neupeubuet huköm Tuhan ngon ukoe akai Teungku. Neupeubuet huköm ngon huköm syarak Teungku. Kiban huköm syarak, "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat falahum jannatun. Man amila shalihan falahum. Innal ladzina kafaru wa kadzabu," jih asoe neuraka. Nyan huköm syarak. Katanya ureuëng taat na lam neuraka meusidroe tan, hana pintang. Jadi, geutanyoe taat bék hana rhot até, meunyoe maksiat bék singat that di maksiat Teungku. Itu Ahlussunnah. Jadi, inilah yang bahasa-bahasa Nabi, "Taraktu fikum amrain." Lôn keubah dua peue. Sama dengan kon ayat nyan nyang dutoe, kon hadis nyan nyang dutoe. Na ureuëng laén nyang ka carông nganalisa. Nganalisa, nganalisa. Teucok lé nyoe Teungku. Inilah rasa ulôn tuan, garéh perbedaan secara garéh rayeuk, di mana perbedaan Ahlussunnah dengan kon Ahlussunnah. Ahlussunnah itu lheueh mukmin hana desya. Sedangkan nyang kon Ahlussunnah meunyoe kon kafé, asi. Nyan kheun Nabi, "Kulluhum finnar," asai nyang kon aturan ma ana alaihi wa ashabi tamong neuraka. Adakala hana rhueng-rhueng, jeuet keu kafé, nauzubillah, adakala desya bacut maksiat, ngadeuek dari bibi keunong, nyan baru neubangkit balik lé Allah Taala. Maka dengan karenanya neukheun Nabi, mandum-mandum kulluhum halka, kheun Nabi. Bak saboh hadis finnar, saboh hadis halka lagèe. Kalimat finnar dan halka itu bukan kafir. Ucit finnar karena asi, halka itu kamu risiko. Para hadirin, Teungku yang terhormat, rasa ulôn tuan untuk garis pertama perbedaan antara Ahlussunnah dengan lain sesuai dengan waktu yang tersedia memang lagèe nyoe. Lalu baru bak ujong tu berbeda tu, geubantah hakikat, syariat dan tarekat. Meunyoe na watèe tu, giliran kedua tu sigoe tu, ka keukeunong ulôn tuan, mana habéh watèe tu. Sudah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.